والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагь рази болсун Гьюсейин гьажиге, Аллагь, этген дуалары саялы да. Гьюсейин гьажи, къардашлар, озокъда, биз эки якъдан бусакъ да, имамлар болуп ишлесек де, башгъа гьакимлер болуп ишлегенлер де башгъа тюгюл, жюнгютейлилер биз, ата юртубуз Жюнгютей. Жюнгютейни кёкдеги юлдуз чакъы да гёребиз, сюйме де сюебиз. Жюнгютейде бир яхшы зат болса, эки якъдагъы юртда биз шону булан юрегибиз ачыла, оьктем болабыз. Жюнгютейде осал зат чыкъса, олар шо осал зат болуп къалгъан Жюнгютейде деп биз де къыйналабыз сизин булан бирче. Жюнгютейни имамы болгъан сонг бизин агъабыз, дин къардашыбыз, бирче илмуну алифден башлап бугюнге ерли охуп турагъан агъабыз Гьюсейин гьажи, эки якъда яшайгъан биз, имам бусакъ да, гьаким бусакъ да, жюнгютейлилени барыбыз да имамыбыз. Имам деп айтагъан адам, о кёп уллу адам бола, къардашлар. Имам янгыз намазны артында къылагъандай, намаз къылагъан заманда гьар бир ишде де Гьюсейин гьажини арты булан юрюйбюз, алдыбызда байракъчы йимик. Дагъы шулай Гьюсейин гьажи юрюй. Аллагь рази болсун Гьюсейин гьажиге, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, озокъда, бу дюньяда яшагъандан къайры, Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да сююнч берегендейин къайгъы да бере, къардашлар. Биревлер турагъан, тувагъандайын, дюньягъа гелегендей йимик, башгъалар гетмесе де бажарылмай. Шулай Аллагьу Таала юрюте бизин яшавубузну, дюньяны тадбирин. Къуранда Аллагь оьзю айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. إنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. صدق الله العظيم. Гьар бир жаны булангъы зат оьлюмню агъусун чайнажакъ деп айта. Есибиз Аллагь, оьзю къудратланы еси, бир де оьлмейген, даим сав Аллагьдан къайры, нечакъы сыйлы малайик буса да, нечакъы сыйлы пайхаммар буса да, инсан, жан-жанывар, жин дегенлей бар да зат, аявлу дин къардашларым, оьлюмню агъусун чайнажакъ. Бизге де гележек шолай бир оьлюмню агъусун чайнайгъан гюнюбюз, къардашлар. Къуранда Аллагь узата туруп айта: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ким, деп айта, оьлгенден къайры жагьаннамдан къутгъарылса, ахыратны азабындан къутгъарылса, женнетлеге гийирилинсе, Аллагьу Таала кимни женнетлеге гийирсе, герти насипли, талайлы адам шодур деп айта, къардашлар. Шу дюньягъа биз барыбыз да чыкъгъанбыз. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا деп айта бир дагъы Къуран аятда Аллагь. Есигиз Аллагь олай Аллагьдыр, оьзю сизин яшавугъузну да яратгъан, оьлмеклигигизни де яратгъан, сынап къарамакъ учун, тергеп къарамакъ учун, къайсыгъыз яхшы амал эте экен деп айтып дей. Шу дюнья биз чыкъгъан бир сынавгъа чыкъгъан ер, къардашлар. Гиччиге, уллугъа къарамай, жагьилге, къартгъа къарамай, аврувгъа, савлукъгъа къарамай, биз бир де умут этмейген заманда дап деп гелип оьлюм, шу малакул мавт, Азраил малайик гелип бизин алып гетежек, къардашлар. Шо саялы шу Къуран аятгъа гёре, алда эсгерилген Къуран аятлагъа гёре, биз сынавгъа чыкъгъанбыз шу дюньягъа, къардашлар. Гьакъыллы адам кимдир деп айтып сорагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: гьакъыллы адам олай адамдыр, оьзю Аллагьдан да къоркъуп, оьлген сонг болагъан затгъа гьазирлик гёрген адам шодур гьакъыллы адам деп айтгъан. Высший образованиясы я башгъа илмусу бар адам да айтмагъан. Ким буса да оьлюмню де кёп эсгерип, оьлген сонг болагъан затгъа онгарылгъан адам, она шодур гьакъыллы адам деп айтгъан. Авлия адам кимдир деген, талайсыз адам кимдир деген заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: бир де яхшы амал да этмей туруп, Аллагьгъа къуллукъ да этмей туруп, Аллагь янында магъа кёп затлар бар деп айтып умут этеген адам шодур лап да гьакъылсыз, талайсыз адам деп айтгъан. Шолай талайсызлардан болмайыкъ, къардашлар. Оьлюм барыбызгъа да бар. Оьлгюнчеге ахыратгъа хунжурларыбызны, азыгъыбызны онгарагъанлардан болайыкъ, аявлу дин къардашларым. Ахыратгъа онгарылагъан затланы лап да кёп сыйлысы, къардашлар, борч ибадатлардан сонг Аллагьны эсгермекдир, зикру этмекдир. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Аллагьны кёп эсгереген эргишилер де, Аллагьны кёп эсгереген къатынгишилер де, шолайлагъа Аллагьу Таала ахыратда оьзю гечмекликни ва уллу ажруланы, женнетлени онгаргъандыр деп айта Къуранда Аллагь, къардашлар. Аллагьгъа кёп зикру этмек адамны талайлы этеген зат, къардашлар. Тилини бавукълугъун Аллагьны эсгере туруп сакъламагъа тарыкъ бусурман адам. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислери де бар кёп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бир гьадисинде: «أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله», — деп айта токъташгъан гьадисде Пайхаммарыбыз. Мен айтгъан сёзлени де лап да сыйлысы, менден алда гетген пайхаммарлар айтгъан сёзлени де лап да сыйлысы «Ла илагьа иллаллагь»дыр деп айта, къардашлар. Зикруланы лап да сыйлысы «Ла илагьа иллаллагь». Къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир болгъан Аллагьдан къайры деп айтагъан шу пикруну шу юрекде тутуп, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтмакъ лап сыйлы затдыр, къардашлар. Гьадислерде эсгериле, аявлу дин къардашларым, адам эгер де яшавунда 70 000 керен, яшавунда 70 000 керен «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, шо адам оьзюню жагьаннамдан азат этген, дагъы Аллагьдан оьзюн сатып алгъандай йимик жагьаннамдан азат этилинген адамдыр, 70 000 зикру этген адам деп айта. Уллу шайыхланы уллусу Мухьиддинул Араби деп айтагъан уллу шайых болгъан, къардашлар. Бу Шам вилаятда болгъан, бу Дамаскда бу сагьатда гьажгъа баргъанлар баргъан буса да ярай, муну зияраты да бар. Муну бир муриди болгъан, Абдул-Азиз, Ал-Ариф Абдул-Азиз деп айта болгъан муну аты. Бу Ал-Ариф Абдул-Азиз жагьил заманындан берли Мухьиддинул Арабиге къуллукъ этип, шону алдында оьсген, оьзю Аллагьны бек танып, ахырда шайых болгъан гиши бу да. Бу айта, бизге кёп васият эте эди устазыбыз Мухьиддинул Араби, 70 000 зикру этмей туруп оьлмегиз деп айта. 70 000 зикру этип, оьзюгюзню къаркъарагъызны жагьаннамдан азат этмей туруп, оьлегиз, оьлмегиз деп айтып, шулай васият эте эди дей. Оьзюгюз гетгенден къайры оьлгенлеригизге де 70 000 зикру этип, шону тапшуругъуз деп, устазыбыз васият эте эди деп айта. Шамда, шо вилаятда, Дамаскда, шонда бир адам болгъан, бу Мухьиддинул Арабини бек сюймейген адам болгъан, къардашлар. Алдынгъы заманда да болгъан устазланы сюймейгенлер, гьали болгъандай йимик, гьали бар йимик талайсызлар. Бу гиши ончакъы да устазын сюймей болгъан Мухьиддинул Арабини, оьзю намаз къылса да, ваъда этген болгъан, гьар намазымны артында Мухьиддинул Арабиге мен къаргъажакъман деп айтып. Шончакъы да Мухьиддинул Арабини сюймейген гиши болгъан бу. Жагьил адам болгъан. Бу хапарсыздан оьлюп къала бу гиши, жагьил улан. Бу оьлген заманда баягъы устазлар ончакъы таза юрекли, рагьмулу адамлар дагъы, оьзюню нечакъы сюймей буса да, шону онгарма да баргъан, дагъы жаназасына да ортакъчылыкъ этген, ону гёммеге де чыгъып, абзарына барып да тазиятда олтургъан. Бу устаз адам Аллагьны уллу валиси гелип турагъанда бир садагъаны ашап, шо оьлюге дуа этсин деп айтып умут этип, бу оьлюню адамлары айлангъан сайын барып Мухьиддинул Арабиге, я, ашгъапма гирсегиз деп айтып, шо чакъыра эди деп айта. Бу Абдул-Азиз деп айтагъан ону муриди хабарлай. Устазы Мухьиддинул Араби бек пашман кюйде олтуруп турду деп айта, тазиятда чакъырышгъа да жавап бермей эди дей. Артда бир ахшам бола туруп, сав гюн олтуруп, бу Мухьиддинул Араби бираз бетине бираз пашманлыкъ тайды деп айта бетинден. Сонг ашама чакъыргъан заман ашамагъа да гирип, аш да къабып, дуа да этди деп айта. Биз бугъар чыкъгъан заманда сорадыкъ деп айта: «Эй устазыбыз, башдан окъ чакъыргъан заманда гирмей эдинг къонакълыкъгъа, ва оьзюнг де бек пашман эдинг, артда бираз ачылдынг сен», — деп айтып, булай болмакъны себебин сорадыкъ деп айта устазыбызгъа. О заман бу айтды деп айта, Мухьиддинул Араби, булай кашфу ачылагъан, ахыратны гьалын билеген адам болгъан бу. Шу адам жагьаннамда эди, къабургъа гиргенде къабуру жагьаннамны чонкъундан бир чонкъ болгъан эди. Мен шо олтургъан еримде биригизге де сёйлемей турмакълыгъым пашман кюйде 70 000 зикру этип шогъар тапшурдум. 70 000 зикру этип тапшургъан сонг, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерин гёргенмен, кимге этсенг де, оьзюнг этсенг де 70 000 зикру, шо адам жагьаннамдан азат бола деп айтып, къутгъарыла деп айтып, шо адамгъа мен шо 70 000 зикруну этип тапшургъан сонг, юрегим парахат болду деп айтды. Шо уллу устазланы гелтирген, гёрсетген ёлу, къардашлар, жагьиллер де, уллулар да 70 000 зикру этмек. Абу Язид ал-Къуртуби деп айтагъан бир уллу алим, бу да шайых адам. Бу айта, мен де кёп гьадислерде гёре эдим деп айта, Бухари, Муслим токъташгъан гьадис китапларда болмаса да, 70 000 зикру этген адам жагьаннамдан къутгъарыла деп айтагъан кёп ерлерде шулай гьадислер гёре эдим деп айта. Амма гёрсем де, лап шу токъташгъан гьадислени арасында болмагъан саялыгъа, юрегим мекенли токъташып да битмеген эди дей. Аллагьны рагьмусуна умут этип, мен 70 000 зикру этдим деп айта. Шу 70 минг зикру этип битген гюнюмде мени бир къурдашым, бир арив мажлис этемен, гел къара деп айтып чакъырды деп айта. Кёп адамлар да жыйылгъан, къонакъ мажлис эди деп айта, Аллагьны эсгереген, гьалигилер де мавлет этеген кюй бола. Шолай гьалда охугъанлар жыйылгъан заманда Аллагьны эсгерип, къонакъ этип бирев-биревню, арада татывлукъ болсун деп, динчилер жыйылмакъ бек яхшы зат, къардашлар. Шолай жыйынгъа мени чакъырды деп айта бу Абу Язид ал-Къуртуби рагьимагьуллагь. О мажлисде олтургъан бир жагьил яш бар эди деп айта. Бу жагьил уланны оьзюню йыллары гиччи буса да, бар халкъ абурлай эди дей. Неге тюгюл эсе, бу жагьил улан бек машгьур, белгили адам эди деп айта. Бугъар заманда бир пердевлер ачылып, кашфу ачылып, женнет агьлуланы да, жагьаннам агьлуланы да гёреген даражасы бар улан деп айтылгъан улан эди деп айта. Тек мени юрегимде къайтарып шогъар да мекенли токъташмакълыкъ ёкъ эди деп айта. Олтуруп биз ибадат да этип, ашгъа бара турагъан ерибизде деп айта, шо жагьил улан бир яман тавуш этип, бир адамгъа бир къыйын гелмесе болмайгъан гьалгъа тюшюп гетди деп айта. Муну токътатып, тутуп, шайыхлар, уллулар: «Не болду, балам? Не гёрюндю сагъа?» – деп айтып сорагъан заманда, бу йылап йиберди деп айта. «Ола, мен анамны жагьаннамда гёремен», – деп айта. Анасы узакъ болмай эди гечингени муну. О заман мен юрегиме о сагьат Аллагь салды деп айта. Мен этип турагъан 70 минг зикру бар. Шону биревге тапшурмагъанман деп айтып, шо ерде Аллагь юрегиме салып, ичимден, бирев де сырымны билмей дей, ичимни билмей дей, Аллагьгъа ялбардым дей. Аллагьым дагъы, шо гьадислерде бар, 70 минг зикру этип, шону тапшурса, жагьаннамдан къутгъарасан сен деп айтып, шу уланны анасына тапшураман шо 70 минг зикруну. Аллагьым, шу зикруну гьюрметинден шону жагьаннамдан азат эт деп, мен дуа этип битдим деп айта. Шо яш, шо гьалгъа тюшюп турагъан яш: «Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь», – деп айтып, Аллагьгъа макътав этме башлады деп айта. «Анам жагьаннамдан чыкъды, анам жагьаннамдан къутгъарылды», – деп айтып, сююнюп, бети яшнап гетди деп айта шо яшны. Шу ерде бу зат айта, бу Абу Язид ал-Къуртуби рагьимагьуллагь: «Магъа эки зат токъташды», – деп айта шу ерде. Бириси, шо гьадис, нечакъы Бухарилерде, Муслимлерде токъташгъан гьадис китапларда болмаса да, шу 70 минг зикру этген заманда адамны Аллагь жагьаннамдан къутгъарылмакълыкъ да токъташды дей юрегимде. Бу яшны да бир кашфусу, даражасы барлыгъы да юрегимде токъташды деп айта, къардашлар. Шо саялы шу аз заманлыкъ дюньяда яшагъандан къайры не болсун, Аллагьгъа юрегинг де бакъдырып, алып йиберип, гьали счётчиклер бар, 1 минглик зугьаллар бар, олтуруп йиберип, «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь» деп, Аллагьдан къайры къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ деп айтагъан пикру юрек булан 70 минг керен зикру этмеге къыйын зат тюгюл, къардашлар, бирибизге де. Шону этмек булан, иншааллагь, биз жагьаннамдан бойнуларыбызны азат этежекбиз, аявлу дин къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, оьзюбюзге де, оьлген ата-анабыз бар буса да, дагъы къардаш-къурдашыбыз бар буса да, шолагъа да 70 минг зикру этип, оьзюбюзню де, шоланы да жагьаннамдан къутгъармагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Оьзю де, къардашлар, бу Гьюсейин гьажи айтып гетди, Торкъали юрт, районный центр, ону имамы Гьюсейин гьажи йимик бизин инибиз, агъабыз, къаныбыз, жаныбыз дегендей, муна мажлислеге де геле туруп гёресиз. Шо мажлис къура, иншааллагь, тангала. Эртен сагьат 10-да башлай шо мажлисни, шону гьакъындан да айтарсан деп айтды. Бу зикру мажлис ва илму мажлис айрокъда, аявлу дин къардашларым, артыкъ уллу мажлис. Ону баракаты кёп уллудур, аявлу дин къардашларым. Жюнгютей, мисал учун, гетген шолай бир мажлис къуруп, валлагьи, сав Дагъыстангъа, гьатта Россиядагъылар шавкълу къалды шо бизин мажлисге, шо гьали затда, Жюнгютейде къурулгъан мажлисге. Яшлар байракълар ман чыкъгъан заманда, бу мажлис Жюнгютейники кёп уллу мажлис болгъан эди, аявлу дин къардашларым. Шону баракатындан бугюн де, иншааллагь, бизин айырмасын. Шолай бир бусурман къардашланы бирлешдиреген, ругьландырагъан, динин къозгъайгъан бир уллу мажлис къурма айлана шо бизин Торкъали къырыйыбыздагъы юртда да. Кёп йыракъ тюгюл бармагъа. Гьатта Чеченден гелеген къонакълар да бар онда кёп. Шо саялы, къардашлар, шулай мажлисге бармакъ сыйлы зат. Биз яшагъан заманда гёребиз, гьатта тазиятда олтургъанда да гёребиз, гишини артындан сёйлеп къоябыз. Гишини артындан сёйлейген затгъа тынглап къоябыз. Гьай, бир асси мажлисге барып олтуруп къалмагъа тюшюп къала оьзюбюз билип-билмей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Бир илму мажлис деп айта, къардашлар, 1000 гюнагь мажлисни гюнагьын тазалайды, кафарат этедир деп айта, къардашлар. Шо саялы шулай мажлислеге, айрокъда бизин къумукъ халкъ бираз хантав эди шулай мажлислерден. Шулай мажлислеге агъылып бармагъа тарыкъ, оьзен йимик бары да юртлардан чыгъып бармакъ булан бир якъдан динибизни англайгъан болабыз. Бир якъдан о мажлислерде малайиклер къуршап, етти де къат кёкге ерли гётериле ону малайиклер барысы да, Аллагьгъа, Аллагьу Тааладан рагьмат тюшеген мажлис. 1000 гюнагь мажлисни кафарат эте. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا», – деп айта. Женнет бавдан сиз оьрегиз оьтмегиз, женнет бавгъа барып, женнет бавда отлагъыз, женнет бавда женнетни емиши булан пайдаланыгъыз деп айта. Дюньядан окъ женнет бавлар не ерлерде деп Пайхаммаргъа сорагъан заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Женнет бавлардыр илму мажлислер, динни гьакъындан сёйленеген мажлислер, Аллагьны эсгереген зикру мажлислер, она шолар женнет бавлардыр», – деп айта, къардашлар. Шолай женнет бав Торкъалиде бола, къардашлар, тангала, иншааллагь. Бугюн шунда жыйылмакълыгъыбыз негердир бизин, къардашлар? Бусурман болуп беш намаз къылагъаныбыз негердир? Ораза тутагъаныбыз, гьажы къылагъаныбыз негердир? Шуланы барын да этебиз женнет бавгъа бармагъа, ахыратда женнетлеге Аллагь бизин гийирсин, Аллагь бизден рази болсун деп айтып этебиз барын да, къардашлар. Шо саялы шулай мажлислер болгъан заманда Аллагьу Таала рагьмуну гёзю булан къарайгъан, баракатлы малайиклер гелип къуршайгъан, бизин женнетлеге элтеген шулай уллу мажлис, къардашлар, шо тангала болагъан мажлис. Иншааллагь, шо мажлисге бизин райондан да, сав Дагъыстандан да устазлар да, алимлер де, муъминлер де, барыбыз да жыйылып, иншааллагь, шо мажлисни оьтгережек, къардашлар. Шо мажлисге, сыйлы мажлис, Гьюсейин-гьажи шону гьакъындан айт деп айтагъангъа айтаман. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бир ерде шулай сыйлы ер бола деген заманда дюнья ишлерибизни къоюп, шонда барып, шу аз заманлыкъ дюньяда ахыратыбызгъа толу кюйде къазанагъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Сагьат 10-да башланып, Гьюсейин-гьажи арив айтар. Баракалла, Аллагь рази болсун, Аллагь. Абдулгьажиге барасыз, къардашлар. Абдулгьажи ислам динни чагъылгъан къылычы. Абдулгьажини яхшылыгъындан Халимбекавул юртда жума межит къурулду. Абдулгьажини яхшылыгъындан мадраса къурулду. Абдулгьажини яхшылыгъындан мадрасагъа гирип бара болсакъ, сегиз гьафиз бар, Къуранны гёнгюнден билеген, суратлары тамда доска бажукъда да илинип тура. Бирев боюна алып гьаракат этмесе, шу ишлер бириси де болмай. Шогъар биз оьктембиз, бизин юртубуз гиши юртда буса да, Аллагьу Таала олай къадар этгендир. Абдулгьажини башчылыгъы булан, Калимат гьажи къатынны, уланларыны, уьягьлюсюню чомартлыгъы булан Аллагьу Таала шолай сыйлы юртлагъа айландырып тура бизин хоншу юртубуз Халимбекавулну. Абдулгьажи сыйлылыгъыны гьакъындан эсгерди сизге мажлисни, къардашлар. «اطلبوا العلم ولو بالصين», – деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Илмуну талап этмеге барыгъыз, Китайда буса, деп айтды. Китайда буса да илмуну талап этмеге барыгъыз, деп айтды. Шончакъы йыракъ ерде буса, деп айтды. Шо илму мажлис, къардашлар, ончакъы йыракъ ерде тюгюл бизге Торкъали. Торкъали булан тыгъыс аралыкъларыбыз бар бизин, гелегенлер бар, барагъанлар бар, къыз берген, къыз алгъанлар бар дегенлей. Оьзлени имамы да бизин Жумутели чакъы да бизге де ювукъ, биз де ювукъ, Абдулгьажи айтгъанлай, о имам булан, Садрутдин гьажи булан. Мисал, тангала, Аллагь буюрса, шунда сагьат 8-ге жыйылып, эртен сагьат 8-ге жыйылып, шу бизин колоннаны башын тута, Аллагь буюрса, биз имамлар, бизин охутгъан устазыбыз Арслан дадам да булан бирче жыйылып баражакъбыз имамлар. Бираз тез гелип, къарап, яхшысына, майына бираз программабыз болажакъ. Шу ишни башын тута межит председатели Ислам агъай. Алда йимик, шунда Ишартыда мажлис болгъан заманда бизинкилер бек арив жыйылып барды шонда, организованный кюйде. Шогъар къарап, булар къайсы юртлар дей. Мен де юрегим ачылды, олтургъанланы арасында, гьатта имамланы арасында да, къара, жумутейлер геле, жыйылып, тёгюлюп, агъылып, яхшылыкъгъа гелген заманда. Шолай болмагъа да тарыкъ, къардашлар. О саялы сагьат 8-ге шунда жыйылабыз. Кимни байрагъы бар буса, кимни машини бар буса, кимни газели бар буса, Аллагь учун бар да ишин де къоюп, тангала шунда жыйылып, сагьат 10-да башланагъан мажлисге бир сагьат, сагьат ярым нечик де ёлда къалабыз. Мунда да 8-ден окъ тербенилип битмес, 9-гъа ярымдан нечик де геч къалмайлы, шундан тербенеген кюйде, заманында барып, ал сыдыраланы да тавуп, тутуп, олтурар йимик ерибизни тавуп, алимлеге къарамакъ, къардашлар, олагъа насигьатына тынгламакъ бизге уллу насипдир. Биз шунда Жумутейде мажлис этген заманда, бирдагъы керен, бирдагъы керен этмеге деп, адамлар шавкъу алып шо масъаланы салды. Валлагьи, этип болмайгъанлыгъыбыздан тюгюл. Бугюн бу сагьат онгарылып этип де болабыз бирдагъы шолай мажлисни сизин яхшылыгъыгъыздан. Шолай боларбыз деп де умут этмей эдик. Нечик де ёлдашлар булан мушавара этдик, имамлар булан. Къуру бир юртда болуп турмайлы мажлис, бирдагъы юртларда, къумукъ юртларда, башгъа юртлар болсун, о якъда, Хасавюрт якъда болсун, Торкъали якъда болсун, Къайгин якъда болсун, бир ерге жыймайлы, шолай этсек арив болур деген затгъа гёре, Башгъа тюгюл, не башгъа, Жюнгютейде буса да, Торкъалиде буса да, Халимбек авулда буса да, бир умметбиз, бир миллетбиз, бир халкъбыз, бусурманларбыз, альгьамдулиллагь, илал амам, тангала, Аллагь буюрса, узун сёзню къысгъасы, барыбыз да Торкъалидебиз, къардашлар. Аллагь тавфикъ этсин.